Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Уажәы иааркьаҿны уаха ҳаззааҭгыло атема хадақәа. Ажәларқәа рхатә ҳәаақәҵара Аԥсни Европа Дуи захьӡыз онлайн пресс-конференциа мҩаԥысит. Уи иалахәын Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа, Италиатәи апарламент адепутатцәа. Атәыла адәныҟа аполитикатә усбарҭаҿынтә ООН амаӡаныҟәгаҩ хада Антонио Гутерриш ихьӡала ашәҟәы шьҭуп Аԥсны аҳәынҭқарратә наԥшҩы истатус аҭаразы. Иаԥҵоуп аҵарадырратә проект ҿыц. Уи Аԥснытәылауаа алшара рнаҭоит онлаинла усурҭатә ҭыԥла реиқәыршәаразы. Ажәларқәа рхатә ҳәаақәҵара Аԥсни Европа Дуи захьӡуз онлайн пресс-конференциа мҩаԥысит жәабран 9 рзы атәыла ахада ирезиденциаҿы. Ас еиԥш апресс-конференциа мҩаԥган раԥхьаӡа акәны. Уи далахәын Италиатәи апарламент адепутат Маттео Дель Оссо. Иара убас аконференциа иалахәын адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза жәлар рконгресс иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩы Муса Екзеков, адәныҟатәи аусқәа рминистрра анапынҵа ҷыдақәа рзы ацҳаражәҳәаҩ Кан Ҭаниа. Апресс-конференциаҿы дықәгылеит атәыла ахада Аслан Бжьаниа. Аиԥылара аартуа атәыла ахада иҳәеит, ари аконференциа Италиа алархәны амҩаԥгареи ишьҭыхыз атемеи Аԥсны аҳәынҭқарразы акырӡа шаҵанакуа. Аԥсуа жәлар имариамыз амҩа ҳанысит, ҳәынҭқаррак аҳасабала ашьақәгылара ҳалшеит. Ихҭыс дууп ҳара ҳзы Урыстәылатәи Афедерациа аганахьала Аԥсны аҳәынҭқарра ахьыԥшымра азхаҵара. Уи ашьҭахьгьы имаҷым ҳхьыԥшымра азхазҵаз аҳәынҭқаррақәа, иҳәеит Аслан Бжьаниа. Аԥсны аҳәынҭқарран иҟалеижьҭеи акыр ҵуеит. Уи иамоуп аҳәынҭқарратә атрибутқәа зегьы, ҳажәлар Қырҭтәылатәи ашовинисттә политика ауадаҩрақәа зегьы риааира рылшеит. 1982 шықәса рзы, август 14 рзы, ақырҭуа ир ҳреспублика иақәлеит. Аибашьра ҳаиааит. Аҭынч ԥсҭазаареи ахьыԥшымреи рзеиҳауит азин. Иҳадаҳкылеит Аԥсны аҳәынҭқарра Аконституциа, имҩаԥган ареферендум, Аԥсны жәлар реиҳараҩык рыбжьы рҭиит асуверентә, адемократиатә, зинтә ҳәынҭқарра ашьақәыргыларазы. Ҳара иаҳдыруеит инарҭбаау жәларбжьаратәи азхаҵара иуадаҩу, аамҭа зҭаху процессуп. Аԥсны аартуп аиҩызаратә аусеицуратә еизыҟазаашьақәа рышьақәыргыларазы аҳәынҭқаррақәа зегьы рҿаԥхьа. Гәахәара дууп ҳара ҳзы, ҳара ҳаԥсадгьыл збарц, уи акультура еилызкаарц зҭаху Италиа атәылауаа рхыԥхьаӡара иахьацло. Аԥсни Италиеи рықалақьқәа аимадарақәа ахьрыбжьарҵо. Ишдыру еиԥш, ҳажәларқәа жәытәнатә аахыс еидызкылоз рацәан, иӷәӷәан ҭоурыхла реимадарақәа. Сара издыруеит абри аконференциа конструктивла ишымҩаԥысуа. Аԥсни Италиеи рыжәларқәа реиҩызаратә еизыҟазаашьақәа рырҿиара шьаҭас ишазыҟало. Ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа. Ажәларқәа рхатә ҳәаақәҵара Аԥсни Европа Дуи захьӡу онлайн пресс-конференциа аҟынтәи инеиҵыху анҵамҭа шәыдаагалоит жәабран 10 рзтәи ҳҭыжьымҭақәа рҿы. Иацаҳҵоит ҳҭыжьымҭа. Урыстәыла иҟоу Аԥсны ахаҭарнакраҿы имҩаԥысит еиду амилаҭқәа реиҿкаара ассоциациақәа адунеи зегьтәи рфедерациа ахада ихаҭыԥуаҩи Алексеи Борисови Аԥснытәыҟа аполитикатә усбарҭа аиҳабы Инал Арӡынбеи реиԥылара. Алексеи Борисов инапаҿы иҭан ООН амаӡаныҟәгаҩ ахада Антонио Гутерриш ихьӡала ашәҟәы. Уи аҟны ҳтәыла аполитикатә усбарҭа аԥхьара ҟанаҵоит Аԥсны аҳәынҭқарратә наԥшҩы истатус аҭаразы. Уи алшарақәа аԥнаҵоит ООН Ассамблеиа Ахада имҩаԥнаго адискуссиақәа аҽрылархәразы. ООН аԥҟаԥҵа инақәыршәаны аиҿкаара ахықәкы хадақәа ируакуп ихәыҷу, идуума амилаҭқәа еиҟароу азин ҭагылазаашьа рзаԥҵара, азгәеиҭеит Инал Арӡынба. Иаҳҭахуп адунеи иаҳарц Аԥсны абжьы. Ҳара ҳхала еиҭаҳҳәартә ҳаҟоуп ҳтәылаҿы аусқәа рҭагылазаашьа, азгәеиҭеит аминистр. Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара азеиԥш социалтәи економикатәи қәыԥшыларатә программа аус адуларазы аԥсуа гәыԥ алархәны аилацәажәара мҩаԥигеит аԥыза-министр Александр Анқәаб. Уи аҟны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика министр Кристина Озган аиҳабыра рхада изеиҭалҳәеит ари азҵаара аганахьала Москва имҩаԥысыз аԥсуа-аурыстә усуратә гәыԥ аҩбатәи аилацәажәара алҵшәақәа. Излазгәалҭаз ала, еихшьалан иҳаҩсыз ашықәс азы имҩаԥгаз аусура. Иара убас 2022–2023 шықәсқәа рзтәи русура ахырхарҭақәа шьақәырӷәӷәан. Аԥыза-министр имҩаԥигаз аиԥылараҿы иалацәажәон агәабзиарахьчара иаҵанакуа азакәанԥҵаратә зҵаатәқәа аус рыдулара. Иара убас иазгәаҭоу аусмҩаԥгатәқәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп аҵарадырразы азакәани аҳазалхратә кодекси рыдкылара, ашәахтә закәанԥҵара арҿыцра уҳәа егьырҭ азҵаарақәагьы. Иаԥҵоуп аҵарадырратә проект ҿыц. Уи Аԥсны атәылауаа алшара рнаҭоит онлаинла аусурҭатә ҭыԥқәа роуразы. Ари иҿыцу лагалоуп зхы ԥызшәарц зҭаху, зылшарақәа ирықәгәыӷуа рзы. Ажәабжь иацылҵоит Лаура Қаԥшьԥҳа. Москватәи аԥсуа диаспореи STEM Lab захьӡу IT ашколи рҽазыршәоит онлаинла аусурҭатә ҭыԥ ҿыцқәа раԥҵара. Ари аус анагӡаразы иаԥҵоуп аҵарадырратә проект ҿыц. Хықәкысгьы иамоуп IT ахырхарҭала азанааҭдырҩцәа разыҟаҵара, Аԥсны атәылауаа адунеи ахьынӡанаӡааӡо онлаинла аус руртә еиԥш аҟаҵара. Аусура аиуразы STEM Lab ашкол аҿы хымзтәи акурсқәа ирхыстәуп, анаҩс иаҭатәуп аихшьаалатә тестқәа. Ари апрограмма зызку Аԥсны атәылауаа мацара роуп. Акурсқәа ирхысуа иалихуа ахырхарҭа азкуп апрограмматә еиқәыршәара гәаҭара зду азанааҭдырҩы иазыҟаҵара. Уи хықәкыс иамоуп досу иусураҿы иҟаҵаз агхақәа ралԥшаара, анаҩс урҭ рыриашара. Араҟа дҵаны иқәгылоуп апрограмма, ацҵа, ахәмарра, иара убас егьырҭ амаҭәар хкқәа рҿы иҟоу ауадаҩрақәеи агхақәеи рыԥшаара. Ари ахырхарҭа IT аусхкаҿы аԥыжәара амоуп. Иазгәаҭатәуп Москватәи адиаспора ахада Беслан Агрба афинанстә цхыраара шыҟаиҵаз зыӡбахә ҳәоу ахырхарҭала IT ашкол арҵаҩцәа разыҟаҵаразы. Азыҟаҵаратә курсқәа мҩаԥысуеит гәыԥла STEM Lab ашкол аҿы Аҟәа. Хымзтәи акурсқәа рахысра иартәоит 10 500 мааҭ. Анаҩстәи аетап иаҵанакуеит аусураҭаҩ иҿцәажәара, уи қәҿиарала иахысуа усурала иеиқәыршәара. Ари аетап ахахьы иагеит Москватәи аԥсуа диаспора, уи алахәыла Вахтанг Ҭыжәба инапхгараҭарала. Иагьазгәаҭатәуп ас еиԥш апроект аԥҵара ахшыҩҵак иара ишитәу. Раԥхьатәи азыҟаҵаратә курс хыркәшоуп, уи алҵшәақәа рыла ҩыџьа Аԥсны атәылауаа қәҿиарала STEM Lab аҿы апрограмма ҵаны IT аилахәыраҿы аусура иалагеит. Аҵарадырратә проект иара убас адгылара аиҭеит Аԥсны раԥхьатәи IT ашкол аиҳабы Дамеи Џьонуа. К нам обратилась московская абхазская диаспора в лице Вахтанга Тужба. Предложили нам, почему бы нам не провести курсы по тестированию для граждан Абхазии, чтобы можно было их в дальнейшем трудоустроить, трудоустроить их на удаленку. Это отличная возможность для наших граждан, потому что сейчас весь мир работает по удаленке, и это возможность, находясь в Абхазии, дома зарабатывать. Сейчас у нас на сайте открыта запись на курсы, куда может записаться любой гражданин Абхазии старше 18 лет. Так как желающих было, ну, есть на самом деле больше, чем мы можем принять, мы решили ввести небольшое тестирование, и по результатам тестирования будем уже принимать. То есть самая главная цель — выявить мотивацию этих людей, чтобы как можно больше людей в конечном итоге было трудоустроено. STEM Lab Аԥсны раԥхьатәи IT школуп. Уи иаԥҵан цәыббрамза 2018 шықәсазы афонд «Амшра» ацхыраарала. Лаура Қаԥшьԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәбеи, ахәыҷтәы хәышәтәырҭа аҳақьым хада Игорь Џьапуи, Аԥсны аргылара архитектор хада Давид Ешбеи рылацәажәеит Аԥсны асоциал-економикатә ҿиаразы аинвестициатә программа ҳәаақәа ирҭагӡаны зыргылара ҳарбоу ареспубликатә хәыҷтәы хәышәтәырҭа ҿыц аргыларатә план хада. Ҳаамҭазы апроект аҟаҵара иаҿуп. Иара аргылахоит ареспубликатә хәышәтәырҭа адгьылҵакыраҿы. Уи азы иахәҭоу ашәҟәқәа еиқәыршәоуп. Агәабзиарахьчара аминистр ирбан иара ахьыргылахо аҭыԥ. Уаҟа иҟоуп иқәгатәу, иуашәшәыроу ахыбрақәа. Урҭ рхаҭыԥан еиҿкаахоит амашьынаргыларҭа. Едуард Быҭәба иазгәеиҭеит ҭакԥхықәра ҳаракыла ишазнеитәу обиект аргылара. Ахәыҷтәы хәышәтәырҭа ҿыц ҳареспубликазы акраҵанакуеит, ахәыҷқәа ианаамҭоу зыҩаӡара ҳараку ацхыраара рыҭара алыршатәуп, иҳәеит аминистр. Ахәышәтәырҭа апроект аус адырулоит Новосибирсктәи апроектҟаҵаратә институт аҿы. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба аусуратә еилатәара мҩаԥигеит ареспубликатә хәышәтәырҭа аҳақьым хада инапынҵақәа назыгӡо Сергеи Верзилин далархәны. Убасгьы аилатәара иалахәын аҳақьым хада ихаҭыԥуаҩ Есма Маршьанԥҳаи ареанимациатә ҟәша аиҳабы Наргиза Харчлааԥҳаи. Дара ирылацәажәеит амбулаториатә чымазцәа рыдкыларазы аусура аиҿкаашьеи аковид зыдбало Гәдоуҭатәи агоспиталь ахь рышьҭреи азҵаарақәа. Иара убас атерапиатәи ахирургиатәи аҟәшақәа русушьеи. Агәабзиарахьчара аминистр иазгәеиҭеит, ҳазну аамҭазы ахәышәтәырҭаҟны ацхыраара лас амашьыназы аиҵахара шыҟоу. Аус зуа ирымоу реанимобиль заҵәык ауп. Ҩба аремонт ахь ишьҭуп. Едуард Быҭәба иҳәеит, амашьына лас азы ацхыраара шрырҭало егьырҭ ахәышәтәырҭақәагьы. Сергеи Верзилин дазааҭгылеит аҳақьымцәа реиҳараҩык акоронавирус ҿкы шрыхьуа, аха ахәышәтәырҭа аусура шаанкыла. Амедперсонал хәыҷы-хәыҷла аусура аҭыҵра иаҿуп, убасгьы уаҵәы инаркны аусура хацнаркуеит атерапиатә ҟәша, иҳәеит Едуард Быҭәба аилатәара ахыркәшо. Жәабран 9 рзы иазгәарҭоит ахаԥыц ҳақьым жәларбжьаратә еимш. Ари азанааҭ ала аус зуа аҳақьымцәа ирыдҵаало рхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳа иазҳауеит. Имаҷҩым ҳтәылаҿгьы ари азанааҭ иазааԥсо. Ахаԥыц ҳақьым иусура мшы амҩаԥысшьа Амра Зарандиаԥҳа ланҵамҭаҿ. Аҵыхәтәаны уныҟаз аахижьҭеи акыр усума, акыр ургәамҵума? Бара, Гәында, сара ушьҭа акагьы саргәаҟӡом, аха абри уааилароуп ҳәа ахьсабҳәо азыҳәан сшәаны сааиуеит, наҟ-наҟ еицәамхарц азыҳәан. Гәында Дасаниаԥҳа 22 шықәса ҵуеит ахаԥыц хәышәтәра лнапы алакуижьҭеи. Лара Башкириа амедицинатә университет далгеит, аус луан Иарославль. Абар уажәшьҭа 15 шықәса ҵуеит лзанааҭтә уалԥшьа Аԥсны иналыгӡоижьҭеи. Ари азанааҭ даара бзиа избоит. Сара сшыхәыҷыз нахыс бзиа избон амедицина, издыруан сшыҳақьымхоз. Гәында дҳақьым-пародонтологуп, лара лахь ахәыҷы инаиркны аду иҟынӡа дарбанызаалак амедицинатә цхыраара аиуразы днеир илшоит. Ҳәарада, ҳпациентцәа зегьы еиԥшӡам, аха рҟазшьа ҳҽақәҳаршәоит, лҳәоит лара. Ҳәарада, аусура уадаҩуп, аха ҳара ҳҽазаҳшәоит ҷыдала досу дарбанзаалак апациент иҿы ҷыдала азнеишьа, алхра. Алшара зегь ҳамоуп апациент имыхьӡакәа ҳус ҟаҳҵарц. Иҟоуп ачымазцәа аҳақьым астоматолог ицәшәо, уи изы иаҳагьы нас дургәыбзыӷроуп, иаҳагьы игәшәымшәҳәаны, уус имырхьӡакәа иҟаҵатәуп. Ихынӡаҳалшо, сгәы иаанагоит, уи ҳаҿуп. Иҟоуп ауааԥсыра рхаԥыцқәа рзы абжьгарақәа рызҭо, ирзызхәышәтәуа, ирзыҟазҵо аҳақьымцәа знык ианалырх, анаҩс еснагь дара рахь ианныҟәо, аҳақьымцәа рыԥсахра зҭахым. Еиҳа-еиҳа апациентцәа рхыԥхьаӡара иацлоит, апациентцәагьы ргәабзиара иацклаԥшуеит, апародонтолог иахь ауаҩԥсы дааироуп шықәсык ҩынтә. Ҳара ҳахь знык иааихьоу ирацәаҩуп дырҩегьых иааиуа ачымазцәа рхаԥыцқәа рхылаԥшразы. Ахаԥыц ахьаа ачҳара уадаҩуп, уи иахьыз ианаамҭоу аилкаареи анаҩс иазутәу ашьақәыргылареи рзы ахаԥыц ҳақьым иабжьгарақәеи иусуреи рҭахуп ауааԥсыра. Аиаша азыҳәан, аԥхьа-аԥхьа апроблемақәа ансызцәырҵ, нас зегьы аҳақьымцәа ишрыхәаԥшуа еиԥш, убыс срыхәаԥшуан саргьы, даара сшәон. Аха ушьҭа нас уи уанақәшәалак, ауаҩы данақәшәалак, нас узцаӡом. Знык уааир, ҩынтә уааир, нас уашьцылозар акәхап, ауаҩы ахьаа есымша ачҳара цәгьоуп азыҳәан, сара схы сыршьцылеит. Ушьҭа убриаҟара бзиа избо салагеит абарҭ аҳақьымцәа, абарҭ изыцәшәо, ишәогьы ргәыбзыӷны абрахь иаазгоит есымша. Вырвали зуб, чтобы инфекции не было. Аккуратно удалили, но больно было. Гәында Дасаниаԥҳа ахаԥыц ҳақьым жәларбжьаратәи имш лколлегацәа зегьы ирыдылныҳәалеит. Аҳақьымцәа зегьы ирзеиӷьасшьоит агәабзиара, аԥхьа иргыланы, рнапы злаку аус аҿы ачҳара, аманшәалара. Ахаԥыц ҳақьым жәларбжьаратәи имш жәабран 9 рзы ҷыдала иалкаан иазгәарҭоит ахаԥыц ҳақьымцәеи ахаԥыц хьаа змоуи рхылаԥшҩы ҳәа иԥхьаӡо Аԥшьа Аполлониа лгәалашәара амш ахьакәу азы. Амра Зарандиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, жәабран 10 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакылоит, уахынлеи ашьыжьи ақәыршҩы леиуеит, аҳаракыра ҭыԥқәа иахьрыҵаркуа ақәабаа-сабаа леиуеит, ашьхарахь асы. Ҽынла ҭыԥқәак рҿы маҷк ақәа леиуеит, анаҟә хылоит. Уахынла 3, 8, ҽынла 7, 12 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара жәградуск. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.